lo si tatou mafutanga. Pe ona faatapena nei tulau ina i mawhai ona tatou whaasoa pe le upo le tua. Ona tulanga pe le utapunpunia e te lo mea. Pita ane a ile mwhaintapunia i langa le male alofa le tua i tatou. A si o tatou talo. Nga le mai oele nei tu wasolo mātou matai. O lau whaunga mātou te maumia. Whamamlama i oanga pa ia wala upu. Mātou te wala au fo i lau whaunga i nei mwhai. Ona moli so se ai whininga. Oi fo a se ta se mwhai. Ona mun mawina pe mai mo mai le nei a la leo. Ia po ne fo i tulau. Ia le talo ia whamanuia la fio. Mātou talo. Amata mea oi. Whawau se e whai uina o lawe ve inga. Ona oi Yesu. Amen, amen. Ole nei tuaso povo nei fo ia fiafio tatou mafutanga. Ia o savano le leili nei mwhai ai ona e whanonongo mai ia pe tatou te whasoa fo i le upo le atua. Ina mwhai ona tatou tāpena, tatou sauniuni, la lava le tūlanga i o mai e pe ona iei fo ia tāpenanga malo i tūlanga i pe ona tāpunia i nei li telo ngā duenga o e kālesia o a onga whanau. Ia ele ngata fo i lea o nofuanga lau tele i peta e anea se ai le atua e tātou te lamona i nalo na file mu. Me whelana o le ua whasoa atu ili nei e fiafi ona ua mai al tātou a tāpenanga pena iei vai asolente nei mai le whainga taulanga mai le tuse kenese se ia o atu le whenga fautu si a whaninga. A nei lai tuaso, po nei fo ia fiafi tātou mafutanga. Ia, a e mai mō mai fo iwa pe te lo iese mafutanga. Ia o lewa no le nei o a fiafi ne o ainga. O ina amatai e kālesia, e le amatai ni whaisati tele. Po ni au lotu, na amatai ainga te itasi. O inana whaatupula ia mai ai, ia le anga le lei ma le whaunga le atua. Ia ila sa whapea whaata ape ina atua i loltala le. Ia se o mai nei i atu motu o le Pasifika, e peo na iei ni usile nei masa mo. Ai, o le fiafile nei la amatai se tātou whaasoa e whapea. O le fesuia inga mamana po o se wha o le tanga ua ato tōna tā penaina. E Yesu e hala e sa tau. I le fesuia inga mamana la lea. Iei ni me te tele sa whapean whata penaina el tātou atua. E ala i le li o Yesu Keriso. Sa whapea o na tau avina i Yesu tātou whaasalanga i peona iai. Ia e hofo ina mailo na soifua mo i tātou. Le ngata ina ia. O lo whapea o na si iau o mai lava i le mele o te fia whaasoa toi ma ufo i maltina ia elu i le fia file nei. O le tūlanga lea. O le whaafisuia inga lea. O le Faatamaoaigaina le atua, le tātou mativa, ma tātou le tāmulima. Ai pe mana elo whalolongo mai vaenga la ia, na pai atua i pe mela e fisui inga le ia, ona o mawhai nei, ona tātou loa, le ai, e le whapeo, e le o amana, ia pe ngalo i tātou i le atua, le bo uman tā pena le atua mo i tātou. Ai le whalolongo i vaenga le, i tātou o saolo le tātou mo tātou pena, e whamoe ne i fiafi. Ai whamania le atua i lau whafonga ma lau whalolongo mai. Ia, ia i le. Ia, o tūlanga lea, o le mata upu, o le whaaletanga atoa, the full salvation. O le memo mua, o le whaaletanga mai le oti, mai le angasala. Salvation from death and sin. O le vaingalo na lua, o le whaaletanga mai le maalosi o le tino. Salvation from the power of the flesh. O le vaingalo na tolu, o le whaaletanga mai mai ma whaamai. Salvation from sickness and disease. O lona wha, o le whaaletanga mai le mativa po le letango lima. Salvation from poverty. Lona lima, whaaletanga mai le maalosi o satani, ma mea o lo saisaitia ma polonga ai. Salvation from the power of Satan and the bondages that try to bind us. Amen. Ia lela we whanoro mai. Pe o vaenga la i o lo umwhai leo la tu whatasia po sao te lenga lea. O le mea sa whapeon whafsuia i tato li Jesu Keriso. Ai o mai whaola tanga ato mo i tato.
Ai pila me taua ila tatou tano. Ole fesuia inga lea. Ina o mawhai nei o na tatou o mai ile manuia sa ile malaya. Sa ile mativa. A leo Faatamaoaigaina. Ole mtaupulanga le tatou te noa ile nei fiafi. Au te tonu a wanga i mei pea ia le tatou wa fo i tatou mafutanga nei ma o onga. Ia na whaaso solo mai leo isi mei pe leo na tau tina ia eloi. Ai, ole vaenga leo mai le mativa il Faatamaoaigaina. Po le tulanga lea o le whaoloaina, po le prosperity. O tatou mau mai ono le li o Yesu Christo. E pi ono ni vaenga la tau whai atu na ia uma ifo lea fiafi. Ia ua uma na muli atu ia te oi. E mawhai e lea o na whai fo i lea. O la oisa i ringa. Ia mwhatapena i fo i lo oe. Tūlanga i pēna ili nei teimi. Ile lea na ngā luenga mo tau le lava whaso. A vaenga ia. Momo o whamonianga ia po le Faatamaoaigaina. O le Finagalo o le Atua lua. O ro i le whaamoemoe au tū ma le whaamoemoe sini. Nā lai o na whamanuieina i tātou pe e whaafsuia i le tō tātou mativa i le Tamaoaiga. O le vaenga rona tolu. O awala i loa i le leo le Atua mo oe. E ala i whamonianga nei. Vaenga rona wha. O ta iala e whaapea o na tātou mawai ne manuia. Ma le lima, o whamonianga, e le na o tupi. E te lea vaenga e whaapea o na awala mai i whamonianga lea. Ma le vaenga muli. Ia, o ni whaososonga po ni fili. Pea o na Faatamaoaigaina i tātou. Ia, e pe o vaenga la, o le mea tāua lava. O le upu lei o le whamanuia. E ese le manaia o na o mea ia na umarona whai e le atua tangata. O le whamanuia lo le iai. Pe o ia na mo sa wele upu le whamanuia lo le atua tangata. Pe tai o na o le ngasala le na whaima le usta. Dela na ngai me lo mala ia te lea. Al Finagalo ai o le atua. Ia manuia le tangata. I mea umalava. Lena tasi se mea. Mea umalava. O lo wola. O lo mafaufau, o lo malosi, o mea e te tango iei o au, po sau ngā ruenga whai. E manuia lawa, o le Finagalo leo le ato. Lai whanolongo lan mo le maua al tusi a Ione, tusi fo i e nai te ane, Ione tolu. Al whai upo e lua. Lela e whanolongo mai e, a lela whai tau atu. O na ilonga ilola ia, o le manaonga le tūtono le atua. Ina ia manuia la wale tangata i mea uma. Tolu le Ione lona mata upu e lua, lona whai upu e lua. Ia. Le pele, ia e manuia i mea uma. Ma ia e malolo whaapei o na manuia lo anganga. Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health, just as your soul prospers. For my ia manuia oi, for my le pele. O le pele. O pele I tātou le atua. O na leo tātou te lia le li o Yesu Christo. For my ia e manuia I mea uma. E le se mea e le o ia manuia le. A wafo la lu tusia a te teno. Na whapei upo a le atua I a mose. O manuia mamaria. O umo na tu waivaina e le atu. O le manuia la tau ia o uma na whai e le atu. No le malaia le na sau mai o le mele na le usa e tangata. O whai ne la whiwhilinga al tangata. Wa uma na tu e le atua lo tu whai te le tangata whiwhili ai. Ai whanong fōi la la tau whai atu whaana tina te atu. Whapele te tonome le lusuma valu. Ia la whai tau na whai upu. Ina ia mwhai o na umaifol tātou o ngā nefia ia wa mai atu vaenga I e ono pe on tatano atu e toi. Wha mai a whai fōi e te matua whaalongo o si ufongo Iova. E ana e whai ana polo ina o malava. O te whai atu ai atu I laso nei. O na whasisilina le o oe Iova lo watua inu umalawa lolang. Wha mai e manuia foi oe o nei mea umai manuia ai.
E o lava ia te oe pea fai e te whaalongo i le saufonga i ova lo tua. Mai e manuia oe i le ai, e manuia oe le whanua, e manuia lau whanau, ma fua lau ele, ma whanau au manu, pa e wha, o tama au povi, ma lau lafu ma moe, e manuia lau ato a toa ma lau mea palu ai au whalawa, e manuia oe pea e sau, e manuia pea e alu. E tu ina mai e Iova o e ita ia te oe, o e langa mai ia te oe, i fasi i uluma, o le ala tasi e o mai ai i la tau ia te oe, a o ala e fitu e sola tuai i la tau i uluma. Pa mai e pule Iova i manuia oe i o fale saito, ma mea umalava e tango i e ulima, na te wha manuia fo ia te oe i le nu o fo ina mai, e Iova lo watua ia te oe. Ai whanonglongo mai la, o manuia nei, o mei o whaamanuia le li le atua ia te oe. O le whai upa se fulu ma le lima ta o atu le lima se fulu. O ia lo whailo mai ai. A whai e te le tonu manuia lea. Ia o nei whanongola. O mea uma ia le no tano e te le maua. Ai muli atu. O le mālaia ia te oe. Fa me mālaia le me paluia o whalau. E mālaia lo walu ma e sau. E mālaia le me tango ia i o lima. E mālaia lau whanau. E mālaia. Na le mālaia. A le o tala le tua o manuia. Langa foi langa le o whaafesu ia ina ia Yesu. Ia le mālaia le na ia il tangata me le amtang. A le ala ua ia mai le manuia le ia i tatou. E ala ia ke viso Yesu. I le taua la o le whaafesu ia inga le. Ah, ia le la whaita o tu tina ia e loile. Le kalatia le tolu. Ah, se fulu tolu sumalfa. Le moni o mea ia tata no atuai. E leo ni mea ni o onga se kalesia. Po oni tala foile le tala tu mutu pe le ai. O mea ia e mea mo ia ia mai le fionga le tua. Whanongolongo foile ia. Kalatia tolu, whaipa sul tolu, mas fulfa. Na whaata wina mai i tātou i ke riso. Ai le whaafanonga o le tūla fono, ina ua whaafanoina o ia mō i tātou. A wāwa tūsia, e whaafanoina i lātou uma, o e ua whaatautauina i le lā au. Ina ia o ai inu u ese, le manuia o apera amo i a keriso Yesu. Foi upo e fitu whaapea, o e whaatuatua e whanau, o whanau i lātou a apera amo. Paila, o e whaatuatua, o whanau i a apera amo. So se ta mahala, o mea umalava e hal tamalea, o mea fo ia whanau. A e ono tātou whaatuatua i le atua pe o apera amo le tātou tamala o whaatuatua. Lele mo wai tātou whamoneanga ia. Whamai, ona ia o mai le manuia le sa ia apera amo. Lele o mali wai ke riso lea. A wafanu ele o mai tato pe ana le maliu ke wiso a le la o maliu ke wiso o le folfolanga le na fai ele tua ya peram e fenga la le na fai in ta polusu mal fa a le fo ya arkenes fa mai e manuia no malava ya te fa mai o te fa manuia e fa manuia ya te o te lofa ya lo lofa ya te o te whamalaia fo i e wha, pe ona i te ia te oi. Mea la ia lena na nau i le tua. Ina ia mawhai ona tātou au siema maua mea ia. Lea sa fola ia apela amo. Ma te lele whea ngai ngā lena whai. Ina ia mawhai ona manuela, oi manuia. Ia o maia manuia o apela amo ia i tātou. E ala ia ke viso Yesu. Le whaafsuia inga la lena whai, le mālaia lena iai, fofolanga lena whai a apera amo, au o tātou maua, ono Yesu ke viso. Le lai mānei e la lea fo i le whaitau ngā tusi, le la whaitau nei, le tusi le. O le kenese lufu wha. Le la, mua la kenese la lea lufu wha, al whai mua. O ila ro ia mei o folofolaina, mai a apera amo si ia o mai ai tātou teime nei. Kena se lua whawha i mua whapea, o toa ina lava apera amo, ua tele o na tausanga, ua whamanuia fo ile lii i a apera amo, I mea umalava. He was blessed in all things.
Mana ia, because sometimes, e masani whape tatou, a taurole mea lea salvation, from poverty, wa maue tatou, ia, ia manuia i upper amo, blessings. E masani whape tatou o tupe, a tonu ona ole world system o mele lalolangi taimi nei, ole currency lava ole tupe, but ole whamanianga le whamaile tua, mana e whamanu e upper amo I mea lava, ele ngata ile spiritual blessing, manui e lale anganga ua whapena ona maua le tatou no whanga leo le whaavavau, e manuia tatou whanau, e manuia o tatou, me tango I o tatou lima, e manuia tatou manu, po o pa povi, po o pa oti, po o lava mea, the cattle, everything, o tatou pisinisi, o tatou, ngaluenga e whai, me lava nei, o lo afia I lava I whaamanuianga nei. Amen. Amen. Leila wa e whalongo mai. Ona, ele mana o ale atua e wha polongaina I tatou I meo, o tatou iei leo langa le nei. O le Finagalo le atua I tatou sa o loto. O wane wha polongaina I tatou, o tatou mafu whau. O une wha polongaina I tatou I me tatou te wawa ai atu ei. Ma ua o toi tatou le mautonu. Ona o le lava wha soa. Ua ngao po uti li Faatamaoaigaina. A le mea tonu ale le na mali waike riso. Ma ia tatou I loa, e ala le tatou, ili se whaalinga tatou te wawa ai atu ai. I mea ia wa umana whai mo I tatou. Ai wawaila ia ei, a wa onai ei le kolonito la le ala e whalongolongo ma ia ei. I le mea na o I le atua. Ina ia mawhai on tatou o le manuia la le pe tatanoina. I le taimi le nei po le nei fui tuasa. That's right. Luka ni te walu fo ipo iwa. A wawa o te ui loa, le alofa tu noa o lo tatou alii o Yesu Keriso. Faatamaoaigaina ia, a ua whaamatiwaina ona o outou. Ina ia Faatamaoaigaina outou I lona mativa. Va ile ngai o le That you, through his poverty, might be rich. Whanongongo I ei I tu ile molmolinga mai ele nganga pa ia o le avea ila lea. Ina ia e manino ai le manuia lea ele o se mea na whatanga whai ele atua. Na matua I ato toa lele. Whamai ua whamativa ina o ia. O le a olongo mativa. O le o toi mawhai a ona toi maua seisi mea. Wa paua ia I. A o ia na whai le langi ma le lalo langi. Na ona whai atu a tūruho le tala lenga whai atu. Whai atu I maa ia liu a reto. O lo ia ia le pule. O lo ia ia le mana. Ana mana o a se mativa. Leo ongo mativa o wa I tangata mativa na malanga ma wala ba noi malanga I Afrika ma malanga tau sangate nei India o vai mo meta o mativa tua I le hai ya se bea yo se me mo ai le se mea o le pusa pepa no foi e alunga ile e alunga ile se me alunga ai ta otto lunga o palpala le se mea na o fa penal tatori tua na ia ina e tatou mauala manuia lea. Al tauala na o le me momua lea. O le Finagalo o le atua. Ina ia whapeon whamanuina oi. Ai wawai le unga le upon manuia lana neo wa tele na wa. Ua whatupula ia. Faatamaoaigaina. Ua whaoloa ina. Ua whapea ona whaamauina. Pe ua tele mea. Le ngatai lea ua whatupula ia ma ua osa. Ua le masino ma ua whapea ona le mawhai ona whai tau mea e tele. Winga I o le upol manui. Anto inga whamalamanga na o me whai ele I mo tatou. E ala ia Yesu Keriso. O le ise mea e toi mativai. Ai wawai ai. O le vainga lona lua. O le whamoe moe a o le nei whamanianga ia e tatou. O le whamoe moe au tua. Se o se mole maule leia ilo e tangata o le asu I fuol tatou o tua. A wa a o ngalelei mea a whai atu se te oe a e whapeatu. Ia o le atu ana so ni mai.
mai ai le atua. I te le o e matua ngai ma walo malo si efa o le atua le mai le o. E matua se ave o se muli mau le ia me i tangata. O se muli mau le vainga mo moale. O le fa mo o le fa tupula ia ma manuenge. Ia i loa i e tangata le atua le tatou te ola ma o una ma tatou tapua i ai. Fa mai le tala ale salamo se la lusu ma le ono fa upo fa mai ua fai e ova me te tele mo tatou. O tatou fia ila. A on fa mongele atu ia tatou. Si kile koe fa ke fia. Ke savali aku i o ke fia ke vavai aku i ke aka to te mesa. Langa la wala lafa me wakele me ia te oe. Me longa lua. Ia maua se me ke foa e tuai setsi. Ma e anga lele ia tuai. O upu ia. A paulo nga fai le kalesia Makedonia. Le anga le kalesia foa. Lela ila e tusi anga i konito. Fa pele lua tusi a konito mta upe walu fa upu sumarfa. A ia fai fata tau. Ina ia fiso soani lo o Faatamaoaigaina. Ilo la tu matitiva. Ma ia fa pea ona fiso soani la o Faatamaoaigaina lo o tu matitiva i se aso. Ina ia fai a fata tau mea. Ke longa a o whamongeinga o ele atua. Wa kele au mea mwhai o ngai fisosoangia pia. Mo mea se kupe i le kalesia lea. Alai kele kupe o le kalesia Makedonia. Whamai upa polo. Se ki ngā lava ngā kele mea kau whaasoa. Ale loko fōa i maleanga lele. Se u Faatamaoaigaina i lato. Ma ngai a upo se tato tunu. E whapea. E tupu mea vea. E tupu mea vea. Ai le tupu mea teupe. O se mele kiki ai ka kau whai posi kia hoi. I le kupu menga. Le ngā pinga whanolongo i le tala futina ia e loi. E pe o le kupe ale e pe o kakoua o le mawhawhawa le tupi. E kalangolo Faatamaoaigaina. Kalangolo kupe. E le ngā kupe. A wale mwhai le kupe ko whakamoilo wola pe e mai e ki ngainga. Ke wala vese si whaamaile ngi. Po le ake le kupe tangata i a la vea ngi il whaamaile sa o convert 90. E o mal termine ele e maua se fole. E o le ala le ngal tupe. E le ngal tupe. A wale tupe. Wanga se a wala Faatamaoaigaina. A le tatu Faatamaoaigaina le mawhai. Se tatu te whaongaina le whatutua. Ka ko ki whawhakawa e malmanguia le nga whai leli o isu ke wisu. Me longa lua. Lea ia e iaise me fo iatu. A wā. A iaise me fo iatu. Se on whamanguia le atua. E le ngaka o lou loko. A tangata le la taria mai alau fua aile. Wafa mai siri le manuia o le fua. Ngai leo le na te talia mai. O a wala la ia le atua whai ai. Me lona tolu loha. Yeah. O le lofa o le tua ia tatou. Yeah. So that's the purpose of this prosperity. Mua for a witness e loa i tangata. Oi o le tua whaamaoni an tangata. O le melena lua to give to others. Ia i misionare mga luenga wha misionare o lo o atu iai a tatou tupe ma mea ia a Faatamaoaigaina ia tino ke riso. Ma le melo na tonu na ona o le alofa o le atua. Se atua e alofa whamai. No good thing will he withhold. No good thing will he withhold from those who love him. E le aise me le lei tau fia le atua. Mai la tau o e alofa ia te ia. Mai e walofa ina le atua. Amen. Ile tāua la lea, whaenga lona lua, whaenga la lona tō. O awala i loa ile le leo le atua i loa o langa e alai manuia ne. Ile tusile ai fo ia te tunomen ta upo e lusu fulwa. E maita wina i nāle le leite lo le atua. I mea waia tā bena o me waia sauni. Ia, e alala le whaotanga nei ai Jesu ke wiso. Ile te tunomen le e lusu fulwa. Ya e tāua la tu wai pe o inale e awala mai manuia mamalai a maua so tein na tango le faitau ta pule la fisi ti le o matau alanga le uti tato tein a lo vai nei vai nga ye lua o manuia o fola le toma fola mo tato ia mamalai e o atu
pe a pe te le fatu tua ma ile talia manuia nei e pe mai ele tu amen ya pe a pe ki le ustai ma ele a mana e ina pe te le te tonu fo ya pe o vaenga ia e la yo na le mo manuia le pe a fai alo ma lo si me o ma wo ye lo fai ai va ela yo me mo le i vaenga la ia il mata il vaenga tolu le o a wala i lo ile anga le leo le tua me mo lava o la nga wenga por me o la ka via por me le mo mai lo se le po e fia onga po la lava sa nga luenga se company ya po la lava wala fa mai anga le le tua ya te oi me ia pela ona fe mai ina ile fai upe e valu mata upule mai e pule yo vai manuia oe i o farisaito ma mea umalava e tango ia i o lima o le Finagalo le tu ai finga luenga po la unga luenga fai o so se me tango i o lima fa mai o le Finagalo le atua e manuia o le memo mona man tu foi la salama ma ia salamo foi le salamo mo ia vai fingo fiel salamo ia pe le salamo mo le fai mo mal to ale fai potol fa me e manuia uma foi mea na te faia me ia tango ia o nima o so se mea la te sango ai po la ngalwan o ila ha foi e te manuia o melo na lua fa mai ile fai upo tolu fa mai e manuia oile ai e manuia foi o le fanu o le fasingo ile mea e te alala mai no foi pe te no foi le ai e fa manuia le tua ia te ai pe te no foi ile fanu pe mama o se mele ai e fa manuia le tua ia te ai so se mea e te no foi ile ta wole no foi e ta wole manuia mai le tu wan fena e no foi le ai ai mana ia o ele o iai o ilalo i fa manuia ia le tua ono ro le te tonu ia te ia o melon tolu fa mai e manuia foi ia iau fatoanga e mea ngai fa mai e manuia foi iau fatoanga lona winga a fa pe e tele o Finagalo foi le se company po se office po se pena ai foi iau fatoanga e fa manuia foi le tua ia te o wala ia e manuia ele ngata o ia o foi tangata la fa manuia tu ia te le ngata ile fa mai e manuia foi la fana tupo mai la fana e manuia la fana o lo ainga manuia le ngata foi na a fa pe foi o lo yesa la fumanu e fai e manuia e se tasio di fai fi au e fai sana la fu povi fai la na papo ia fa mai fa manuia le tu e te fa to fa lo le se povi a fa pe fa na povi ai tai masanga fa na mai povi na tautia fa tu po fa pe se me se tatou tu ni tamo e se asa na tu ina o fa manuia le tu o te lo fo ele nei so on o tanga te lo fa ile tu fa manuia te le i tono la ngaluanga ona mea le tu o wi fo mo ila wo ilo le manuia le mai le tu le ngata fo ile e manuia fo i me palwa yo fa la fa mai le ele menga se e manuia la atu e manuia fo ile me palwa yo fa la lona winga ele se me o ile me palwa fa la pe ane manuia le atu e tawana manuia mo ato o le manuia le ato se se tupe tono la wat ala mele le famile tu o famanguia e lava me palwa o falao me a faye ko me me ka ma fa nga se sen o nga le wala va tupe le wa ye tono la ato le ngata le famile e famanuia iso se me me o lo ia te oi famai e famanuia lava le tu ia te nga famile fa po sumalta sumta pu lava le tumal e faateleina i ova me le ia te o. So se mea, e lenga o tupe. Po la alo fa pe o lauta leli, ia e matua e whamanui a le tua ia te oi. Ia o nol to inga manuia na, o le watala mai le tua mo tatou alo. Isa soani i le manga i o le vele o manguia le watala mai le tua. I trifai tau atua salamo tolu lima fai po elu fitu. Ia. Fai mai le fa aperitania. Let the Lord be magnified, who has pleasure in the prosperity of his servants. Amen. Whapertania whape o i whasamoa. Ia vi ia le li'i o le o Finagalo
ia manuia lana au-auna. Ke Tatou ia. ana au-auna. And he takes pleasure in the prosperity of his servants or of his people. So it's his will. Lona Finagalo lea. Ia maua tatou manuia nei. Amen. Man tua la le woman tatou tatano o Finagalo le tua e tatou manuia. Lona lua o tatou tatano. Ile fa moi na laina mai le tua le manuia. Le fa lau tatano ile vaenga le. Ole anga le leilo le tua tatou te lo ai ana fa manuia anga ne tatou pe na fa longo mai nei. Ai e ele a wala pe ele ta yala e ele fa mo conditions for ia nga ile so se mea e mo meo o fufuanga nga ile manguia le ole a wala lai manuia le ole me mo se sa ile mo le tu mo na mi to lemta po e ono to su tolu al tu si e fo ia mata io fa i punga to su to pa mai yo to mo sa ile malo le tu mo na mi to on fa popo klole o me o manguia o nga e lor manguia le o le malo le tu se ki le koi popo le se me nga lo wala sa ilia ya te e lo te ton mo lo fa tu o wa le tua se le tal pelo i o le tua lava ele li liwa o na lafio le so e fa ma o le tu le nga te le ya tatu lo le o le ta yala i manuia ngi o le sa wa fai upo mo le duam ta upo le o le tu se manuia ma la ia mai le tu e fa mai a fai e te matua fa longo le siu fonga iova lo tua ma e ana e fai ana polo ingo malava o te fai atu ai a te oilaso nei o na fa sili ina le o oe e iova lo tua inu umalava lau like ale fai upo lai lo fa mai e maua fo e oe nei mea e manuia ai mai e o lava i a te oe pe a fai e le ngata e te maua ai te manuia fa mai e o fo i a te oe e le sausa wangata e sa wa manuia sausa wa i a te oe e mawalo a wala fo le wate tonu manuia i le ofitala i le tua le fa mai e le ngata la ia e fai ana e le ngalo fa ngongo mai fo i me i fai Rang angalo lo sita ile meia. Ma e tango e tali tonu ya. Man tu fala tu si fo ile le. Al malaki le. O le tu si le o manuia. O malaki le. O mai ya e lona vatu o me ya lo sulu me lo tolanga. E te fai e ave le fale le tua. Ya e pela o vaenga na. E te mawai a wala ni o fa monianga ne. Ya e foi ya le vinga le tua. Ya o ngoleta tu no mai. Emmanuel nei leo le tua. Ia, fifa popo le tua le mea le alo na lua le te sau noa i le stai i le sifufonga le tua. Awa e taimi e te sa ilia i le li ai wha apea mai le anganga pa ia. Wa ai longa luenga lea. Ale sa ili longa luenga lea. Awa le nofo fo i lea ai. Because the Lord, o le mea tu ui helo lima, o le mea nai whaamanuia i le tua. He will bless the work of your hands. So, e ia te mi fo ile, you know, whapele tai o le li alwe, e whailinga luenga, ia, tō anga, fo ile le tai tō. Whaamaoni, whailinga luenga. E lisia mea lea o e saunoa fo ile le. E ia whaafita uli le tangata. E ia leo tatou whaalongo that o le mea lea o lo o iai le package. Po o lo o iai ia se mea lofa le ma whaamarianga. O lo a fifi mai rea tua mo i tatou. O le isi la lea o le whaolatanga mai i le mativa ma le tango lima. O le masa o salo. Le te tonu. Ia, le te tonu lava. A le wha mai le fionga le tua i le e peru e wha foi upo e lua. For me, the gospel was preached to us and to them, but the word they heard did not profit them, not being mixed with faith. Me wale au ngale upo na latu whaalongo iai, ona ua le whaatatawina, ma ua le mix, ma le whaatuatua. Ale koe wha maile ia ko po mua. A wana i whaapetanga te e masal salo.
na te maua se mea mai le tua. A wa o lo whaaloto loto lua, oi. You're being double-minded. Fa mai o lo o e Finagalo le tua il whatu tua. Faith pleases God. And you know, te mantua lava se tala ale se tasi o li I fefe au o tato e kalesia mai sa maua sa whapea mai sa ilia se leni e whai ele la to youth alive I se tasi tau sanga o le watu ai whapea atu le whamatalanga po se lui ale apostolo il tato ta iau au ia te ia whapea wa ai o le maua lunga e al o le tūlanga I o I elo whatuatua o le maua lunga fo ina le tūlanga e ngā lue mai e le atua it's all about faith Bean so no fo ile uli last week faith is like a currency of heaven and nothing is impossible to him who believes mai te tawan tato whatuatua lewa whanongolongo mai I a whionga I a le tui mau ia o le Finagalo le tua I a manuia tato o le Finagalo le lei o le lii I a manuia au nahi wants us to prosper but o tūlanga le tato whatuatua we have to believe we have to trust God that He is faithful e whamaoni ia whamai all things are possible to those who believe. Without faith, it's impossible to please God. But alisa whatuatua le whainwhia mai o ia. So tūlanga lana nā, ia ta tau ana tātou I loa. Ave ese tātou mindset, o ilele whapea, e o mai lor whalave automatic lavan whapea, su ese bank, su ese finance o te alui ai, mai le afuine, le tupele mo mia, but e ngalo ia I tātou, na ona activate lo whatuatua and seek God, o le atua mua lava, he's the source, it's a ili mua I le lii, ma wala au I le lii, o ia na te au maia, o ia na te tali mai, o li ungalala o tala le na whai atu I le tupe lea na sa ili e pei ana moli mausi tua ngane lea au auna whai mailang tala na watu e le lii I o lato loto e awe ni tusi fo ilele mo ni kampani po ni matanga luenga e lo o yaila lato loto e whai paanga mai I le ngā luenga le whai awa o nganga o le autala vou o le a whamanuia I le nei a Paul Kalame. Mai wha mai e tasi ale tusi au mai le tali. E ova atu le luas fulu afe le tupe na whapenana tatala mai. I le isi sponsor lea. A wala tu wha moe. So pei lava lu I tawa tatou. Tai. O le maua lunga o le tūlanga I ho o elo whatuatua. O le maua lunga fo ile nā, o le tūlanga ngā lue mai le tua, sila mai le tua, po le hale mena I lo loto. Will you trust Him enough to come to Him and believe that He will answer the need in our lives? And He will, when you believe. Amen. Yeah. Lewa e whaangolongo mai, ia lewa so atu maua anga ia tu fa o mai no tato o tato o nga lia fiafi a wo mana ia le mele wo o wa po le telefo yo fa so atu so na ia te o ia ki na ia te o ia ki male tala ni fo te no e baba ia tu le tapu puni mai o tele o me o le fa tutua se tala ia uma ia me a fa pe fo la nga luenga le te fa pe ane le o le te fa pe mai te fa Finagalo la le te mo sa nga luenga pe a umale pe a tatala nei le sa lo ye nei te fa pe atu ye te o le fa tu le na te tala ia I me ia le o fa pe mai te ngata a wa fo I tu atu lo fa tu mo lo tanto no se las e la mai lo ba tu o ia o lo ia le malosi ma le mana e tala ia I me o ame fa pe e la mai foi e te whaanglong mai. O le whaafsuia inga lea, se le nau tupi. Se le ai, o le te mau a inga lea, e le ngata wa e manuia I lo wangana. A o le ngona fo I malu tangata I tutonu.
Se ufa manuia ina la vai mana ole ole atua. Ele ngatena o lo mafau. Se wa pi wala fa solo ato fo ile le mele le. O manga fanga fa jala I fo ile si aso a. Wa fa manuia lo mafau. Ele ngate o manuia lo tino manuia lo wanga. O manuia lo mafau. Wele file mo wele popole. Le oli to e puna mai. Stress. Falo mai tanga te foi le lo. Like emotional prosperity. Faatamaoaigaina oi o manatu. Ai se me fai. Wele ngalongi me ya te oi. Pi utoi tala vou o manatu po fafu wina o manatu se. Se lo fafu ya ele tu le ngatena. O lo malo si le tino. Te la tatou a mai lo walu fai mai ai. Ala wei le fafu ya inga mamana le male. Pale fa oleina ato tol tengata. E o al tatou so fo maloloin. Te o manui. Mantua vale tala lenga ave akai. Se manuia o le tino manuel mafofo manuia mea uma. Al tolu mea nga. O le manga ia lako. O le upu fa maoni nga fa me nga fa ko luan ta fa puna tolu malfa. Le tolu yone le fa mtamu. Le la fa me ai. Ele nga taina. Awa wa manuia o le fa matangata. Wale le o tanga Relationship ne o family tanga foi sa le fifia mai ate oi se wa ilo foi fai tangata o le si tangata se tuli ai foding ai o long fa si engale se ke va ia ko oi se o le uma fifia mai tangata foi te vai mai oi pe ato lo foi le fifia te ala va ta lo mai ate ala to fa mai I love you I say se o le lo va matangata E oi tangata pe o fili. E tamai. Se a wole le. E ua fisui ai. Se o fisui ai mei. O lo ainga foi le sa ele fai fala velave. Fitai e to. Se a nganga suia fisui inga le. Na e wei al. E tingana le se me. Se ele fie vai mei se ki leo se me. Fie vai mei lo luat. Le mafutanga le ele. Lo so foi le o le vana lo misa. Te fa piatu ia te oe. E to e fale le ia i le tol mafutanga le. Le mga le li nana e sawi manui te tono le aingo le atua. A lai tu I olo ainga e tauna e wha manui a iai. Ma e alue whaia le lenga. Lenga o tātou ngā luenga. O le tala ingo le lenga na whaia le li o isu kewi so. Ma mai manui a iai tātou. O le tele la tu mena. A le ngā tēnā. O accomplishment. O tō mai. O lau pisinisi. O amaka manui a. E vai ati au whanau. O atu ala tō whaila kongalo amata atu e fatau vaanga luenga na amata. Ai va vai atu ro tolu tau sang. Se le amata si ilunga tulanga awa. E la toa onga se ufana. La tu atu le atu e manuia matalia o le fatu tua o le wala o fa wa inga po fa sui inga I la le nganga. Wa amanuia le nganga. Se o manuia fo se o manga le tato te ia. Vai te ufana fo lele. Na mai sa mo pe le fo de fa inglisi. O fa lo bolo me ngangi no tamiti. E va tu sa. Ke o sa mo le suti o la o ye la nga lu official le. E o ye mai ai. E mai le tu mantu fo manuia. E manuia lo fa na o manuia. Mata le. Ya vi ele tu se. Ke mo le o fi tala no. Ai sa o ngole le o le. Selanga ai manuia. E ke le fia ngofo e ke fia lo so. Ai sa ta vale fo. Te le sa nga la fa la filef. Te so de tonu solo e fia lo so le sa. Se voi fia vai filo a tout le monde via le o mai a te fa penga foi fa so o ele fa ta mai lo tu pus ti ai e o funeto o futa to o futa ta ya al watu le lo tu al watu tinganga e lo package ya o foto esa o lo ma ni si me si o sui la ngona o nga o fa mangwia ya le tu e te fa ma sa ta watu I o sa moa poto sanga elente nei o fa longo fa mai o tatou o tamafutanga e whai o le ABC ia whapea o le ABC o whasili loa o le ABC le whapea whai tamafutanga white au ai whamai Abraham's Blessings Center o le ngō nau tatou center I oi waitele vi ia le atua the blessings of Abraham belongs to us because of Christ Jesus and we take it we declare it pe whawhetai le atua
I le poto fo I male to fama mau ave fo I tatou tai whai ngoa ni center, because you say it. Yeah. You are o le me te tali tonu ia. You say it and you will see it. Matthew, Mark 11, 22, 23. Yeah. You possess what you confess. You can have what you say. say. And if you continue to say, Abraham's blessing belongs to me. Amen. This is the center Through of Jesus Abraham's Christ. blessing. Because of Jesus, it will come. Yes. More blessings will be abundant and abound towards us. Amen. Amen. Ia onga tatou ting. Se wile umar fitara no atu. Ai pa wale nei. So lo ia te oere ki mal te talo me uma. Lo ia lo loto te donu mal fatu tua. Famai. So le loto e te tonu ai. Alongu te tau tino ai. That's right. E ke kau kingo mea ile i o mai. Yes. E ke kau kingo mea ki leo wa ai ai. Ranga le fatu tua. O le kari kongu le me wai wha moi moi ai. O le moki ngoa le mea ki leo wa ai ai. Mea ia ki wha moi moi ki wha langolango e ole a. Ye mo ka maoaiga ia manguia oe manguia lo tino lo mafofau o lo wanganga o la ngona o le va maisi o uso atangata o lo ainga o lo whalau a e o ngai kari kongu whamanuanga ngai wa umanga koe whawhisu ya i leli ma o ia ngai a whaia le linga mai ke wafu ai ai I manguia i o le atu ai sea lango le atu o lo soifua ia o mai la soli ngai o la soifua o la wafu ai mai sila mai lai fa pe mai lai me ke ngofo polonga umi ai lai ele me ke kinga inga lai ele me ke akwa lai me ke popole ai lai me ke koku vale ai ki ol kala Yesu la to moi ma fakia ma kinga inga ya venga fa mai ngalo sawa ya si fa fisu ya ele tu me ya wa umanga ya faia ai mo mialo ka ko mo lo fa ko ya ke o nga ya faia le me oma ke fa ako ko na me oma o angi me le o el ka ko mfai lo ka ko lo le ka ngolimo lo yenge o te fa pe atu ai te o lo uso lo to afine te mama tina o lo so I fu le tatu tua la foi uma ya wa we fa su ya me o mo tatu le le ma ka ko manguia ka ko fa nga mo me umo lo fa pe ka ko ngalu lo ma o ngai inga iavi ele swa fole le il tata o tu fa va ne fiafi fa mangu kele le tu ya te ai o foi sei si un fai ona ma o mele nei ia I tu lau pe ma fai on tatu fa so fatas sanga fa manu tele le tu ya o Finagalo le tu e le tau mi tu tono se a inga po se kalesia mo tangata umalava o e tel tono ma fatu tu ya te ya kakala mai mangu ia le tu o swa fo Yesu Fammi tele le tue ia te oi. Amen.